esiteks me saime nii keevituse kui ka, mis on eriti oluline, hariduse valdkonna ekspertidelt sisulist tagasisidet ja soovitusi, mis omakorda andis meile lisainnustust koolituskeskuse taristu ja teenuste edasi arenduseks. Et, no, näiteks soovitati uued seadmed, plaanis on edasi arendada ja välja töötada õppematerjalid, seal hulgas videomaterjalid ja käivitati koordinaatori tarkvara vaks teise versiooni väljaarendamine ja samuti toodeti mitu mobiilset õppejaama, mis on ühendatud meie digiõppekaskonnaga Veltec, et sellised muudatused ja edasiarendused on olid tingitud seal hulgas ka sellest hindamisest. Hakkapoolne selle protsessiga ja saime teada oma hetkeolukorrast. Et, siis tulid mõtted edasiarengute osas, kvaliteedi parandamise osas ka. Ja no, siis samas see andis lisa innustust edasi arenguteks. See nagu tunnustus, et agentuuri poolt, et me teeme õiget hästi ja õigesti. Ja et meie arusaam kvaliteedist langeb kokku ka eksperti arusaamisega. Meie arvates kvaliteetne täiendkoolitus on esiteks selline, mis vastab kehtivatele normatiivfaktidele. Lisaks info ja praktikat, mida õpetatakse ja kasutatavad õppemetoodikat on ajakohased, mis on eriti oluline tänapäeva kiiresti muutuvas maailmas. Infrastruktuur ja metoodikat võimaldavad paindlikku õpet, sest tegemist enamus osas on täiskasvanud inimestega. Ja samuti koolitus ja kool toetab inimesega õppeväliste tegevustega ja peale koolituse lõppu. Et selleks näiteks meil on loodud keevitajate ja keevituspersonali portaal Worldspace. Me soovitaksime ka teistele, et osaleda kvaliteedi agentuuri poolt korraldatud hindamisest, sest see täiesti annab sisulist ülevaadet olukorrast ja innustab edasiseks arenduseks. Ning meie oleme ka avatud kogemuste vahetamiseks ja koostööks kõikide huvitatud osapooltega. Nii et tere tulemast Valvan kooli!